Hello guys, lamsogo norokno haini hai tabuk phung kwchang jora ani YouTube channel o. Hwnkhe tabuk ang ko rubber rok rai phainai, nogo hapai rok. Hwnkhe tabuk ko phungni samung khaigena hinwi kha khai tongo. Phungni samung khaigrana. Norok saimankha na ani phungni samung khe tamo. Hwnkhe tok rok ada rwjaknai kha. Hwnkhe naitongni tini nokno ang ani milok char bwswk bo hai wngkha phunukgana. Milok kwrak kaya charo. Hwnkhe tini net rok swngbainai. Net ma hwnai tini milok charo net rwnani bagwi. Hwnkhe aborok phunukgana nokno. Hwnkhe chaya kare naitongni ani video no puila ni paithak jora. Hwnkhe tabuk tok ada lagina swkang haidi. Hari ko nok khuluk laigirana tabuk. Nugwi mankha yang naidi borok nokhorna bagwi se saka saka kai tongbaikha. Hwnkhe ada rok sai tongbaikha borok. Hwnkhe naitongni, tare ani video no puila ni paithak jora. Hwnkhe swkang yang bera khe sergrana. Bera tisa wngya tamo hwnkhe tabuk tung khlaimani jora emni no. Bera tisa ma rwnai. Tabuk manwi yagrana guys, oro manwi bisingo dajak. Hwnkhe takhum rok bo tabuk oro chabai nugwi mankha guys. Takhum rok bo tabuk oro chabo. Naidi. Bwskango ko mangnwi phali rohorkha togla 700 700 khe. Tabuk togla tei maktham tongkho tokjwk. Tokjwk satra, ai satra ni 17 ta tokjwk tongo. Masa iko yang kumbainai tongkha abo masa. Tabuk ada rok lagina swkang hindi. Hwnkhe ko guys nugwi mankha norok, ta first takhum ada rwgranai takhum no. Hwnkhe takhum rok mankha khwlai tongkha. Nugwi mankha gundak. Gundak bai mai thumun. Busi paikha, busi charjak wngkha koi dino. Gundak bai simi nabung tongo. Hwnkhe swkang abo rwgrana. Ko mal kaham bo saplui mananai mo. Grana. Takhum no rwbainai, tok no rwnai kha. Nugwi mankha guys, ko takhum agi ano 40 tongmani, baksa phalka, baksa khe boroi khibaikha. Tok rok bo khujai tongwi nugwi mankha. Tok no, takhum no rwbai, tok no rwnai. Khe borok phungo ada chari hwnkhe norok haino nok rok kabai, aboni bagwi datini rima rwo. Hwnkhe ada chari paikhe phiyok ri rok hobla. Hwnkhe takhum twi tongmani tabuk to twi man bathakha borok. Hwnkhe tai koi, tai mas kaisa bathakni haino twi phinai. Iko, iko amo musuk musuk, to 700 to phali rohorkha. Sango, iko musuk. Hwnkhe tabuk tok no rwgrana, tok ada rwgrana. Hwnkhe nugwi mankha guys, norok naidi, borok bwswk jorao no aswk dating sa adao khujak baio. Hwnkhe naidi ko chajaknai khe borok komai ta ada mar phano thokjago. Ko yang ma kha guys, ko. Oro masa korojak. Mo khum paina nai tongkha. Morok twina nai tongbaikha. Nugwi mankha korok korok bwswk tor bai khe naithokjak. Iko, mosok mosok no satsa phule rohorwi ko mosok. Iko, eko kwchak sok mosok. Hwnkhe guys, norok khaina muchungo khaimano mo hai khe. Hwnkhe swkang, khaina swkang, ko khaina swkang, ko chikon paiyaui, kulo kulo kotor kotor, mota moti kotor kotor nadi. Hwnkhe tabuk khaina, hwnkhe tabuk khainani hwnkhe, omo haino painani dorkar tamo hwnkhe, omo hai khe datin twi twini hwnkhe datin bwsabo mwkhang wngnai khe, datin bwsabo abo wngnai. Hwnkhe tabuk hwnkhe to tok kwlai, tabuk emon mal mata kwlaima, hwnkhe tabuk paina rwgwi nai, nwng rima hwnkhe sobse chakhugo, tabuk khoros bo kom wngnai nini, hwnkhe salo to khoros bisi thangya, 40 ki 50 taka thango, hwnkhe nwng 40 ki 50 taka to nwng dukano thangphuru haino cha rok nungphuru 40 50 taka to haino bai thango, hwnkhe nwng extra omo hai hai oro saklok hwnkhe to nini khaidi diba, aboni bagwi nai khaima hwnkhe to kaham, hwnkhe khaidi norok bo, omo hwnkhe bornani hwnkhe to bornani borjaknai bithi tongo, hwnkhe aboni bagwi borjaknai bithi ma charwnai kha, hwnkhe ang borjak bormani bithi rok to ang already khaijak video khaijak naimano norok description box o, description o rijak, hwnkhe. Hwnkhe guys, tabuk khe ang ko milok bari o mwkhwtwng bari sopaijak. Hwnkhe nugwi mankha norok ko yang. Mo yang khe milok char. Milok char tang paikha. Ko paisukya ko net rok rwjaya kho. Hwnkhe yang ko yang khe nugwi mankha na bwswk tor bai khe bwswk lok bai khe nai phiji guys. Naidi. Milok, naharwi ko. Morok char sani tongbaikha. Nugwi mankha nai ko. Naidi. Bwswk kolom kolom maikha. Omo yaphang naidi ko. Bwswk thas thas wng phaikha. Hwnkhe oro aswk khaidyo rwjaya kho tamo hwnai bihi sarok aswk rwjaya kho. Je first o kisa rwmani. 50 taka ni sa rwmani se oro guys. Hwnkhe bisi sa rwjaya kho. Hwnkhe muski to kisa rwjak. Hwnkhe jeremani aswk motamuti kaham khe phaikha ta. Nugwi mankha na. Naidi mo bwswk lok kha. Ko. Naidi ko. Mo tabuk charo. Charo tisana nangwi tongkha. Hwnkhe omorok bo ko naidi. Je agi chikon chikon tongmani mo. Mokol khuya mangse. Omo je first o. Naidi bwswk kotor kotor wng phaibaikha. Omo tabuk vitamin srap bwswk rwjaya kho. Haikhe morok tei colour naithokgwi bosok mosok korom korom phaibainai. Hwnkhe nugwi mankha norok. Hwnkhe kha khaio mo kaham khe ma phalang hinwi. Hwnkhe norok bo khaina khe khaidi. Omo haikhe oro total tongo 19 ta bosong tongo. Hwnkhe 19 ta bosongo kono kok buphango thaisa bosongo ta, bosongo thaisa khe ma kha khe 19 ta tongo, 19 ta hwnkhe nwng 19 ki 20 ta tongma khangnai, hwnkhe 50 taka khe ma phalwi la thaisa 50 taka hwnkhe salo 5 duguni 10 hwnkhe 1000 salo emni tongo, nugwi mankha yang bo char kotorma phunuknai. Hwnkhe ko naidi bo char kotorma khe tangkha ang. Miya pairi maliya guys, ko markhe lengka saichung se khainai hwnkhe ba. Hwnkhe tini khe net nainai, ko net rwnai saka o. Hwnkhe chenga hwnkhe char hiligo hwnwi nai chenga rwliya. Hwnkhe aboni bagwi net rwisi net hwnkhe ko aswk char hilik riya. Hwnkhe suruk bwthai bai belai simi hwnkhe aswk siri hwnkhe char abung ya ta aswk. Hwnkhe aboni bagwi net no rwsinai. Hwnkhe nugwi mankha da guys bwswk thas thas. Hwnkhe tabuk nokno ang kaisa technique phunukgwi phai. Hwnkhe ta kaisa guys ang nokno sawano oro do je o bedek kwrwi je tabuk je phaimani omono charo je kaya sak je charo kamani no sini se go amo ma narwknai bedek bosok ta bosok je kwlwi phaimani ko bedroom o bedroom no sasui ma khibaini bebak no haya khe bo o tola o no bedek rok nokhobai ko charo je kamani buduk doi logwi ma wngnai khe bwthai bo doi thai wngnai ta. Hwnkhe je bwlai, je tolani bwlaino ulo je charo kaipi khe hwnkhe tolani bwlaino nwng khagwi ma khibainai. Tamo hwnkha hwnkhe tolani bwlai hwnkha hwnkhe bo ruk sristi khainai. Oro yongsa, yongsa kuksa bo twinai. Hwnkhe yong rok aborok achainai tei aboni bagwi nai. Ko o tolani bwlaino sap khagwi ma khibainai. Hwnkhe nugwi mankha na, mo bisi balok ya kho, wngwi bo mas kaya kho, ko tam hwnai watwi o aswk abung maliya, kaham khe torwi maliya, ko tabuk watwi ni ulo se, ko muski rwini tola o, hwnkhe sar kisa rwkha, hwnkhe abo aswk bai mota moti kaham khe phaikha, hwnkhe tini net rwnai hinwi tongo. Hwnkhe net rwui ko tini chara bok sanai. Tini chara bok sai tei kolok kolok wng thangmani. Hwnkhe bisi nangla mo thainani jodi chara kakha hwnkhe bo abo datino bosok logwi thanai. Hwnkhe bwthai bo datino abo wngnai khe mo jat kaham se. Ko mo kwrwi jaga je jodi abo hwnkhe je omo hai bedek kwrwi jama hai bedek mo oro bo oro omo hai mang omo hai khe thainai jat se mo. Ang waisa yang kaimani saimankha, hwnkhe abono mo khe ko Banner company ni ko Berbati hwnmani, Berbati ta, Berbati jat. Hwnkhe jat khe kaham no mo. Hwnkhe norok bo kaina khe kaimano guys. Hwnkhe jodi jaga tongkha hwnkhe jaga khali khai ta tongdi. Mwkhwtwng khaikha hwnkhe lab tongo. Tobo phalsidi, chwp chasidi. Hwnkhe tabuk to omni mwkhwtwng bo dam. Hwnkhe mairum ni sai mwkhwtwng se sobse khoros thangkukgo. Hwnkhe abono mwkhwtwng khaikhe chajago ta hwnkhe aboni bagwi hwnkhe mwkhwtwng no yakaliya. Tabuk bai khe 2 bosor kai tongkha. Hwnkhe guys, ko yang khe nugwi mankha na norok. Ko already tabuk chuwai khibaikha. Ha pura hadwlwi se chuwaijak tabuk. Hwnkhe oro hwnkhe to sosa rwnai. Sosa rwnai khakai tongo. Hwnkhe mulching paper khainai. Hwnkhe tini ko mulching ko abo khainani bagwi nai. Ko kel khanai, kel khanai. Hwnkhe koyek din bisingo ang mulching nahanai. Swkang kel khai paigwna. Hwnkhe sosa mulching bai bahai khlai mano nang, norokno ang phunukgano. Hwnkhe soya karwi nai tongdi. Ani channel bai kwrwng tongdi nokno je mansak ang je mansak phunukgano, je phwrwngmung rwano, je ani sijak. Hwnkhe norok bo ang hai khe krisi khaina muchungo khaimano jaga khali khai ta tondi. Hwnkhe tini bagwi aswk sini guys. Hwnkhe ani channel kwrwng tong jotono hambai.